Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rahan Firdaus dengan NIM 148250061. Pada presentasi video kali ini, saya akan mengerjakan EAS Sistem Basis Data. Pertama, saya membuka SMBP, lalu tekan admin pada MySQL untuk membuka localhost atau database. Nah, jika sudah seperti ini, pertama-tama kita lihat tabel ordernya. Ada tiga kolom. Pertama-tama membuat database. Nama databasenya IAS Sistem Sistem Basis Data. Seperti ini. Lalu klik. Sudah selesai. Nah, untuk tabelnya namanya EAS soal EAS. Untuk kolomnya ada tiga, order, customer, total. Read nama pertama, order ID, customer ID, dan total. Order ID, customer ID, dan total. Sini tipenya ganti varchar, INT, dan INT. Untuk value-nya 255, di sini 3, di sini ada 7. Untuknya ini premiumnya, untuk order ID-nya premium key, supaya nanti tidak terpisah. Oke, kalau sudah kita save. Nah, udah selesai. Kita ke browser dulu. Nah, sudah selesai. Masih kosong ya. Tabelnya tidak ada value-nya. Untuk menambahkan value-nya seperti di tabel ini, tabel soal, kita ke SQL dan tambahkan into, bukan, insert into ordernya soal EAS, lalu values. Nah, seperti ini ke bawah soalnya 0015, oh ya, A, tanda petik A 001, tanda petik koma 101, 50.000, tutup kurung, koma, lakukan seperti ini. ini ini ganti 2, 3, oh 3, 4. Nah, ini 2, ini ini 2575, ini 20, ini 60, ya kan? Ya, ya. Ini ganti tanda koma. Nah, jika sudah seperti ini, kita go 4 rows interested, artinya sudah tertambah. Kita lihat sudah ada ya.
Tabelnya sudah terisi. Oke, kita lanjut ke soalnya. Tulis query SQL untuk menghitung jumlah pesanan yang dilakukan oleh customer dengan ID 101 dan 105. Kita ke SQL, kita akan menggunakan count, select, select, customer ID, count, bintang, AS, jumlah pesanan. Pesanan from soal EAS where customer ID in untuk dua pesanan 101 dan 105 group by supaya dua customer ID. Nah, kalau kita go error tar count jumlah pesanan select customer ID count as tar select customer ID count. Ah, dan tidak ada tanda. Kita go. Nah, customer ID-nya 101 dan jumlah pesanannya ada dua ya. Ada dua, satu dan dua. Oke, lanjut nomor dua. Tulis query SQL untuk menghitung jumlah pesanan yang dilakukan oleh customer 101. Tetap menggunakan count. Kita cek. Select customer, customer ID, count, tentang AS, jumlah pesanan. Jumlah pesanan from soal EAS where standard ID atau satu pilih tutup titik koma. Kita lihat ada pesanan dua ya. Oke, customer ID 01 jumlah pesanannya ada dua. Nomor tiga, bagaimana cara menghitung rata-rata total dari tabel tersebut? Untuk menggunakan rata-rata, kita menggunakan AVG, average. Ini select AVG.
G total AS rata-rata from soal EAS. Tutup titik koma. Oke, kita lihat rata-ratanya 1, 2, 3, 1020. Rata-ratanya 500 juta, 5 miliar. 5 miliar, 1 juta, 100 juta, 20 juta, 50.000. Oke, sudah ketemu rata-ratanya ini ya. Hmm, hmm, hmm. Oh no. Nah, oke, kita lanjut nomor 4. Buatlah store prosedur pada SQL menghitung jumlah pesanan per customer. Kita akan membuat prosedur. Oke, untuk membuat prosedur, kita membuat kita menggunakan delimiter. Ya, delimiter garis 2 untuk memisah, memilih itu sebuah prosedur, tambahkan create. Create prosedur, hitung pesanan. Pesanan in plus ID INT tutup. Nah, bikin select customer ID, koma, kita pakai con, terus jumlah pesanan from soal EAS where customer ID equals ID group by customer ID, lanjut, and delimiternya kita tutup. Nah, oke, seperti ini kita go. Oke, sudah selesai. Jika ingin pesanan customer, kita bisa mencobanya seperti ini. Call, hitung pesanan 101 seperti itu. Ada dua. Lanjut yang 103 ada Pak. Seperti ini. Nah, ada satu. Terakhir 102. Kita coba. Nah, sudah ada. Misalnya satu ID 002. Oke, kita lanjut soal nomor 5. Tulis query menampilkan semua pesanan dengan total lebih besar dari rata-rata seluruh pesanan.
Menghitung seluruh rata. Kita pakai select bintang from soal EAS where total lebih besar select kita menggunakan APG total from soal EAS terus tutup koma. Nah, kita coba tidak ada ya yang lebih besar 102 dan LC03 dengan totalnya 75.000 dan 65.000 lebih besar ya. Oke, ini soal 5. Lebih besar dari rata-rata pesanan. Gitu. Ini hasilnya seperti ini. Oke, kita lanjut nomor 6. Buatlah query untuk mengambilkan customer ID yang memiliki jumlah pesanan lebih dari satu. Oke, kita cari jumlah pesanan yang lebih dari satu. Select customer ID. Kita menggunakan count, bintang, jumlah pesanan. Pesanan from soal EAS group by customer ID having count bintang lebih dari satu titik tutup titik tutup titik koma. Customer ID adalah jumlah pesanan yang lebih dari satu. Seperti itu. Oke, nomor 6 sudah. Kita lanjut nomor 7. Bagaimana cara menampilkan kolom kok tambahan status di mana jika total lebih dari 50 maka statusnya high, jika tidak low. Oke, kita coba di SQL untuk menampilkan high and low. Kita coba select terus bintang S when ketika total lebih dari 50.000 maka akan high jika lebih dan lebih rendah dari 50.000 maka akan low. Low and status from soal EAS. Nah, kita coba. Nah, akan memberikan statusnya ya. Di bawah atau emang jumlahnya 50.000 akan low. Jika di atasnya 50.000 akan high. Jika di bawah akan low. Jika di atasnya akan high. Seperti itu. Lanjut, nomor 8. Nomor 8. Buatlah queries SQL mengkategorikan pesanan berdasarkan total dengan ketentuan berikut. Total lebih dari 7.000 akan tinggi. Total lebih antara 50 dan 7.000 akan tinggi juga. Ini lebih tinggi dan ini tinggi. Oke. Jika totalnya lebih rendah 50.000 maka akan rendah. Oke. Kita ke SQL lagi. Kita coba select
bintang, koma, S ketika total lebih dari 7.000 maka very high. Ketika total, ketika total antara 50.000 dan 70.000 maka kategorikan high. Else jika rendah maka kita endkan as kategori dari soal e-akses. Oke, untuk kita lihat error sintaknya tidak benar, berarti kita sing n. Kita coba error kita ganti between. Nah, sudah selesai untuk kategorinya. Untuk 50.000 sudah pasti tinggi, di atas 50.000 sudah pasti sangat tinggi, di bawah 50.000, di bawah apa di atas? Di bawah 50.000 akan rendah, di atas 50.000 akan tinggi. Seperti itu. Oke, lanjut soal nomor 9 ya. Buat query untuk menampilkan order, total amount, dan total rata-rata pesanan untuk sebagai kolom baru. Kolom baru, kita kembali, kita select order ID, total, terus select, kita pakai AVG, total, from, soal EAS, kita tutup, AS, rata, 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 gini, from, soal EAS, tutup. Nah, kita coba. Oh, bentar, bentar, bentar. Ini ada yang nyempil. Nah, nah, untuk rata-ratanya seperti ini. Sama semua seperti tadi soal nomor 3. Ya, betul. Seperti ini. Ini menampilkan semua ya. Oke, lanjut nomor 10. Hitung jumlah pesanan berdasarkan kategori dari total, di mana kategori high untuk total amount lebih besar 50.000, untuk low untuk total amount lebih kecil 50.000. Oke, kita coba select sini. Nah, select cash ketika total lebih dari 50.000 maka akan high ini
Jika rendah, hmm, mas kategori ini, koma, kita pakai font, S, jumlah pesanan, seperti biasa, from, soal EAS, kita pakai group by, kategori. Nah, kita coba. Nah, jumlah pesanan yang high dan low ada dua ya, seperti itu. Kita selesai, sampai 10. Itu dari presentasi video saya. Mohon maaf bila ada salah dan mohon maaf bila ada perbuatan dan salah kata. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.